Ciaj zom zaws lawm ntag lauj. Peb Hmoob lub neej ces txawm ua liaj ua teb li no xwb na, tsis muaj liaj nrog luag ua ces ua teb li no xwb na. Tab tom pib hlawv zom zaws na. Lawv kiag li no na, ciaj kiag na. Ciaj kiag li no na, ciaj hlob kawg lawm na, ib pliag zoj no mas mam li tso qhov loj loj rau nej saib ntxiv na. Ciaj kiag lawm na, hnub no lawv teb ciaj loj tiag tiag lawm, lawv daim teb loj loj no na, peb Hmoob os. Peb Hmoob ces tsis muaj liaj nrog luag ua ces tsuas yog tseem luaj teb ua teb li no na. Kwv tij na, nej saib na, ciaj loj tas tas lawm na. Sab pem no na, twb hlawv pem no los na. Los rau qhov tim no na, ciaj loj tas tas na. Haib tiag tiag lawm na, tam sim no hlawv teb na, kub ntaiv tiag tiag na, kuv nyob puag sab roob sab tim no na, tseem ntaiv na. Tsam no pa ntau plaws ntuj li lauj, kub tiag tiag na. Saib na, nej saib na, daim no twb hlawv tas na, tshuav daim sab tid xwb na, daim uas nyuam qhuav hlawv pas tas tid na. Tshuav daim no lawm xwb na, tam sim no. No, tej no twb hlawv tas na, los rau pem no.